tayo strike. Fish on, sabit. Yes. Wah, GT guys. GT guys. GT. GT guys, oh. On GT. GT. Giant Tiki. Ikaw pala yung nag-strike. GT. First fish of 2025 GT. Yun. Pas. Pas guys. Uy, fish on guys. Yan na guys. Fish on guys. Ay, unhook. Sayang. Balila yun guys. Unhook. Ayan pa yan. Lakas. Lakas guys. Lakas. Lakas mga master. Lakas. Huwag lang ma-unhook. Lakas guys. Mamang to guys. Ano to guys? Basta to guys. Sana malan natin guys. Laki guys. Dyan na. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan par. Lapis. Lapis guys. Lapis. Landed! Woo! Laki ng lapis. Woo! Landed. Woo! Landed guys. Woo! Yan. Woo! Landed mga master. Woo! You know? Lapis. Lapis yan. Tinik to. Yan. Ganda ng tama. Palang lakas kasi lapis. Yan guys, oh. Woo! Thank you Lord. Laki! Laki! Ang laki guys! Laki! Strike! Balila! Balila! Laki ng balila guys, oh. Kita nyo yan guys, oh. Pagurin natin. Guys, pagod din yan. Mapapagod din yan. Landed. Nahook pa ako. Landed balila guys. Laki. Laki. Wow, power. Sabiki. Power sabiki. Kadulas. Ganda ng tama guys, oh.
galaw. Ito ang galaw. Sa bangka ka na eh. Napakadulas guys oh. Iyo. Parang ano. Lapis sa sabiki. Uy! Dinawi pa yan. Dinawi pa. Ah! Uy, nandyan. Kaya pala, nandyan lang sa tabi oh. Dito sila guys. Uy! Yan, fish on guys. Fish on guys oh. Fish on guys oh. Huwag dyan. Huwag dyan par. Huwag dyan par. Uy. Same kanina guys. Same kanina. Nanghuli natin kanina guys. Galing. Lakas. Fish on. Makaril to guys. Ay! Nahook up tayo guys. Tayong nahook. Makaril. Makaril ulit. Ko lang ng spot guys, tapos dumawi itong mga isda to, lapis, balila, tsaka dalawang makarel. Tapos hindi na nag nang usab, hindi na nag-usab sila guys. Ay na tayo mga guys, ay pang ulam na. Yun. Kung kailan may may sumibad-sibad sa malapit. Ayan. Nagkagulo pa yung line ko. Nagkagulo sa biki ko guys. Tingnan natin kung mayroon. Fishy, fishy. Lagi sulit. Uy! Fish on guys! Fish on guys! Balila ulit guys! Balila ulit na naman! Balila na naman! Lakas! Ano guys? See you guys! Balila! Sana wag manhok! Sana wag manhok! Laki! Laki balila guys oh! Huwag dyan! Ay mas malaki itong una guys. Ika dito. Uy, wag ka dyan. Dito, wag ka dyan. Dyan, dito. Landed! Woo! Woo! Dalawang balila. Huli natin ngayon. Kadulas.